Эфирын иворъёс, студиын Светлана Вахрушева. Бур ӵукнаен. 2 миллиард манетлы йылӥз элькун бюджетлэн табыш люкетэз. Таӵе воштон юнматэмын Удмуртиысь Кун Кенешлэн сессияз. Озьы куд-ог мерлыко удысъёслы коньдон висъянэз шӧдскымон будэтыны луонлык кылдӥз. Та но сессиын юнматэм куд-ог мукет ужпумъёс сярысь Светлана Пикулева. Элькун бюджетэ воштонъёсты пыртон мултэс юанъёстэк ортчиз шуыны луоз. Лыдпусъёс умой пала тупатӥськизы. Табышъёс но уже кутоно уксё ог 2 миллиард манетлы йылӥзы. Дефицитлэн быдӟалаез кӧнялы ке кулэсмиз. Бюджетэ ватсаса вуэм уксёлэн ӝыны люкетэз федерал коньдэтысь юрттэт. Пыртэмын дополнительное финансирование соглашение, кудӥз кутэмын вал Министерство финансовен Российской Федерации, соос али уже соглашениен прописать каремын уксё по направлениям, шуом, здравоохранение, культура, агропромышленный комплекс. И ваньмыз со туннэ бюджетэ пыртэмын. Озьы ик дополнительной доходъёс асьме бюджетэ лыкто за счёт, шуом, того, что умой ужало предприятие, со и налог на прибыль, и по акцизам. Ватсаса вуэм уксё луонлык сётоз ӝог эмъюрттэт сётонъя выль машинаос басьтыны, вылӥ технологиен эмъюрттэт сётонэз азинтыны. Можга карын выль пуктӥськись школалы тӥрлык басьяны кутскизы ини, нош Сарапулын но Глазовын театръёсты тупатъялозы. Сессиын кадръёсын герӟаськем ужпумъёс но сэрттэмын-пертчемын. Лушкем куара сётыса юнматэмын кык комиссиослы тӧроос. Экономика политикая ӧриен кивалтоз Александр Мурашов. Нош наукая но дышетонъя комиссилэсь ужзэ валтоз Ольга Черкасова. Туннэ ини со библиотекаослэсь ужзэс радъян сярысь выль элькун катэн тодматӥз. Депутатъёс законэз кутӥзы. Пуктылэ точкаос, кыӵе мар библиотека удысын ужасьёслэн правооссы, законъёссы. Кӧня кулэ коньдон висъяны, кыӵе соос документъёсыз кельтыны кулэ, воксё возьыны, кыӵе документъёссы кулэ и кыӵе соос сёто калыклы услугаос. Нош Кун Кенеше депутатъёсты быръёнъя катэ воштонъёс туннэ сессилэн ужан радысьтыз куштэмын вал. Сыӵе мылкыдзэс веразы куд-ог фракциос. Кат ӵектос мандатъёсты люкылон радлыке выльдонъёс пыртэ, сое вуоно толэзе учкыны кельтӥзы. Светлана Пикулева, Юрий Егоров, Александр Широбоков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таяз арын Завьял ёрослы ватсаса юрттэт сётонъя элькун кат ужаны кутскиз. Пристоличной нимысьтыз инлык район мийым басьтӥз. Со луонлык сётэ арлы быдэ Удмуртилэн бюджетысьтыз ватсаса уксё басьтыны но улон-вылонысь тужгес лэчыт ужпумъёсты сэртыны-пертчыны. Шоркарез быдэсак котыртӥсь ёросын соос ӧжыт ӧвӧл. Ёросамы пристоличной статус басьтон понна ми трос гинэ быдэс командаен ужам. Али та нуналъёсы ми шӧдӥськом ини, пичильтык юрттэт вуиз ини бюджетысь, о ведь, ваньмыз та коньдон луоз целевой обязательно, и соос ваньмыз кошкозы лэсьтӥськон но пуктӥськон уж понна. Экология ар улсын быдэстыны чаклам ужрадъёслы 1 миллиард 470 миллион манет коньдон уже кутэмын луоз. Отысь 80 процентлэсь ятырез предприятиослэн но инвесторъёслэн уксёзы. Кылемез федерал, элькун но муниципал бюджетъёсысь. Экология арлэсь планзэ юнматӥз элькун кивалтэтлэн президиумез. Экология ар улсын чаклам ужрадъёс куать ӧръёсъя нуиськозы: ву объектъёсты, нюлэсъёсты утён но выльдон, нимысьтыз утиськыса возиськись интыосты азинтон, калык пӧлын уж нуон, жуг-жаг люкан объектъёс лэсьтон но мукет. Ужрадъёс туэ уз йылпумъяське, матысь кык-куинь аръёсы но улонэ пыӵалозы на. Туннэ лулчеберет кылёсбурез утёнъя агентстволэн кенешонэз ортчоз. Ужрадын ведомстволэн кылем арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтозы, туэлы быдэстыны ужпумъёсты юнматозы. Удмуртиын лулчеберет кылёсбурез утёнъя агентство кылдӥз валля ар пумын. Со азе история но культурая синпелетъёсты утён, соослэн кулэлыксы но данлыксы сярысь ивортодэт вӧлмытон ужпум пуктэмын. Нош элькунамы утемез кулэ карись сыӵе памятникъёс ӧжыт ӧвӧл. Тросэз соос эскеремез, утьыса возиськись объектъёс пӧлы пыртэмез кулэ каро. «Шудком» визьбур клуб нош ик люка удмурт визьпогъёсты. Егитъёслэн огазеяськонзылэн тунсыко ӵектоссы кыкетӥ сезонзэ мытэ. Туннэ Ижкарысь одӥгаз кафе-барын таиз ар понна нырысетӥез шудон ортчоз. Шудком, тодмо но паськыт вӧлмем «Что? Где? Когда?» но 60 секунд шудонъёслы укша. Валтӥсь пӧртэмлыкез — юанъёслы валэктон утчало кӧня ке командаос. Котькуд командае куать адями люкаське. Соос пуктэм дыр куспын юанъёслы валэктон сётыны кулэ. Кылем сезонын укмыс командаос вожвылъяськизы. Йырвизьзэс сынаны мылокыдо пыриськизы тодосчиос, журналистъёс, гожъяськисьёс, мер огазеяськонъёсын тыршисьёс, егит азьветлӥсьёс. Шудонэз радъясьёс чакламъя, таяз сезонэ вожвылъяськон лэчытгес но тунсыкогес луоз. Туэ удмурт кылбурчилы, прозаиклы, журналистлы, Россиысь писательёслэн огазеяськонзылэн ёзчиезлы, Удмурт Элькунысь лулчеберет удысысь дано ужасьлы Анатолий Перевозчиковлы 70 арес тырмиз. Писательлэн юбилеезлы бадӟым кузьым лэсьтӥз «Удмуртия» книга поттонни. Дуннеез адӟиз «Сьӧлыктэм сьӧлык» нимо выль книгаез. Нырысь ик со философ амалэн гожъяськись писатель, шуо со сярысь издательствоын. Котькуд кылбураз одӥг малпанэз басьтэ, сое паськыт усьтэ но аслэсьтыз йылпумъянъёссэ лэсьтэ. Анатолий Перевозчиков геройёссэ пуктыны яратэ шуг-секыт югдуръёсы, кытысь соос вормисен пото яке потыны уг быгато. Выль книгаяз пыремын ӵапак сыӵе кузьмадёсъёс но веросъёс, кытын котькудаз ик возьматэмын сюлмаськытӥсь югдур. «Лели» повестен со быдэсак яратонлы сӥземын кадь. Но улон югдуръёс кык яратӥсь сюлмысты сыӵе югдуре пукто, соос, шуом, люкиськоно луо. Но улон ваньмыз чебер гинэ луэ, шуом. Яке «Муглу», кытын герой ожмаськонысь бертэ, палсуё луыса, и аслаз улоназ, семьяз туж секыт сыӵе югдуръёсты ортчоно луэ. Ну, таяз учырын со кызьы ке но вормисе потэ. Удмуртиысь мушкетеръёс дасясько «Серебряная шпага» Россия ӵошатсконэ. 20-тӥ оштолэзе театр искусствоя Россия институтын ортчоз сцена вылын фехтованиея тямысэтӥез калыккуспо фестиваль. Быгатонлыкъёссэс возьматозы Россиысь но Европаысь актёръёс. Туэ куриськон гожтӥзы Удмурт йӧскалык театрысь егит артистъёс но. Али пиос ӵошатсконын возьматоно номерзы бордын ужало. Одӥгаз репетицие вуылӥз милям съёмочной группамы. «Серебряная шпага» фестивале удмурт театрысь артистъёс нырысьсэ пыриськизы Щепкин нимо училищеын дышетскыкузы. Ӵапак отын егит пиос шпагаен жугиськонъя нырысетӥ урокъёс басьтӥзы. 2013-тӥ арын ини фестивальлэн лауреатъёсыз луизы. Туэ но удмурт мушкетеръёс вормыны малпало, али ужало «Свидание» нимо номерзы бордын. Кызьы пияш возьма нылашсэ но шедьтэк шорысь жугиськон пӧлы пыре. Ачиз уг вала, кызьы со отчы сюриз, и солы кулэ жугиськыны, ассэ утьыны кулэ. И тӥни сыӵе юмоке сюрем сярысь номер луоз. Фестивале пырисько фехтование амаллы нимысьтыз дышетскем адямиос гинэ. Угось шпагаен нюръяськон одӥгез кышкыттэмлыко ӵошатскон амал луэ. Сцена вылын зэмос жугиськон мед пӧрмоз шуыса, шпагаен вырон техникаез пыр-поч дышетыны кулэ, шуо артистъёс. Учкисьёслы оскымон пӧрмытыны трос курадӟонъёс пыр потоно луэ. Одӥг пол мыжгиськод, нырысетӥ пол со сюре ныре, нош кыкетӥяз уже шӧдӥськод ини, адямиез вӧсь кармы потэ ни, соин ик тыршиськод ини йӧттытэк. Ну вот, сыӵеесь ми тӥни, учкисьмес пӧяськом ӧжыт. Туннэ фехтованиея быгатонлыкъёссэс усто куто спектакльёсын но. Одӥгез бадӟым ужзы — «Чупчи крезь» спектакльысь мечъёсын жугиськон люкетэз. Максим Григорьев нимысьтыз та спектакльлы ветлӥз ожгар история одӥгаз клубе. Йылсо арбериосын жугиськон амалъя выль тодон-валанъёс табере юртто постановкаосты яркытгес пуктыны. Кабачи гуртэ ветлӥм вал фехтованиен, и отын сыӵе оскизы зрительёс, и отын нырысетӥ рядын олокинъёс шуизы: «Тырмоз, тырмоз, эн жугиське ни, эн жугиське». Тани ведь ми собере. Но вот ми лэсьтӥськом сыӵе иллюзия боя. Зритель мед оскоз, тани соос ог-огзэс али татын виёзы, коралозы. Но ми сое пуктӥськом тазьы: ваньмыз, вань ударъёс, вань шагъёсмы, соос выверенный, и ваньмыз со безопасно пуктэмын. Озьы ке но, вань мар бордын ужаны, пусъё пиос. Быгатонлыкъёсмес волятон улсын арысь аре тодон-валанъёсмы йыло, шуо. Угось калыккуспо фестивале пырисько Франциысь, Испаниысь, Великобританиысь, Монголиысь командаос. Милемлы со туж кельше. Милемды нокин но соин вырыны уг косы, ми асьмеос соин выриськом, кельше, лулпушмы, кызьы шуод, куре фехтование. Усе, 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 усе. 20-тӥ оштолэзе удмурт мушкетеръёс выль номерзэс Муско сцена вылын возьматозы ини. Нош 21-тӥ оштолэзе фестивальын вормисьёсын гала-концерт радъяськоз. Светлана Вахрушева, Василий Хохряков, «Мынам Удмуртие» телеканал. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.